كملنا la morphogenèse de germes dentaires. On passe maintenant à la formation des arcades dentaires. À partir de la 8e et 9e semaine de la vie intra-utérine, les travées osseuses maxillaires forment deux gouttières tournées vers les cavités buccales. Voilà, voici les travées osseuses qui forment les gouttières, pardon, les gouttières maxillaires. On a des gouttières, un gouttière droite et l'autre gauche. Et au quatrième et cinquième mois de la vie intra-utérine, des travées osseuses transversales, voici les travées osseuses transversales. Ces travées osseuses transversales commencent à séparer des différents germes dentaires. Voici les germes dentaires. Les germes dentaires des incisives, les incisives centrales, les incisives latérales, les canines, les premières molaires temporaires et les deuxièmes molaires temporaires, etc. existant dans ces gouttières, voilà, ces gouttières, créant ainsi des ébouches des alvéoles. C'est quoi l'alvéole? L'alvéole, c'est l'espace qui se trouve autour la dent تاعنا. Et durant toute la période de la vie intra-utérine, de nouvelles travées osseuses épaississant peu à peu les alvéoles et ainsi créant progressivement un plancher alvéolaire. Ces nouvelles travées osseuses épaississant peu à peu les alvéoles تاعنا، يولي عندنا un alvéole complet. هنايا كان ماهوش complet، هنايا ولا عندنا alvéole complet et ainsi se crée un plancher osseux. Voici le plancher osseux. هاد le plancher osseux qui isole la région dentaire de l'axe vasculo-nerveux. بعد ما كملنا la formation des arcades dentaires, on passe à le mécanisme et la chronologie des arcades dentaires. نروحو، قبل ما نروحو لهذا كامل لازم نعرفو la définition تاع l'éruption dentaire. C'est quoi l'éruption dentaire اللي قلنا عليها في l'introduction? كاين éruption dentaire passive، كاين éruption dentaire active. L'éruption dentaire, c'est un processus biologique de croissance complexe impliquant la dent et les tissus environnants. C'est quoi les tissus environnants? هو le ligament, les tissus, l'alvéole تاعنا, le tissu osseux, il correspondant l'éruption est correspondant à un déplacement d'une dent depuis son site intra-osseuse اللي هي l'éruption passive، يعني تكون la dent داخل l'os، يعني ما خرجتلناش la bouche تاعنا، jusqu'à la mise en place fonctionnelle sur l'arcade dentaire. واش دوكا لازم نعرفوا le mécanisme d'éruption. C'est quoi le mécanisme d'éruption? Le mécanisme d'éruption, pardon, كاينين des auteurs داروا de nombreuses théories. كاين اللي يقول لك l'éruption dentaire تاعنا ترانا كي تصرانا la formation radiculaire. كاين اللي يقول l'éruption تصرا كي تصرانا une prolifération pulpaire et péripulpaire. كاين اللي يقول لك تصرا l'éruption تاعنا كي تصرا prolifération des cellules souches odontogéniques. كنا نروحوا la théorie تاع اللي يقول لك l'éruption تصرانا ب la formation radiculaire، اللي يقولوا لها l'hypothèse d'Orban. نص ام يقولوا لك باللي l'éruption، كيما هما قالوا باللي l'éruption تصرانا ب la formation radiculaire، mais هنايا عندنا مشكل. كاينه وين تصرانا l'éruption dentaire وتصرانا، pardon، تصرانا la formation radiculaire بصح ما تصراناش l'éruption dentaire، وهذه هي le cas تاع كي يعود عندنا des dents incluses. وكاينين des auteurs، واش كاينه la théorie اللي، وكاين ثاني كاين، pardon، كاين ثاني وين كاينه l'éruption dentaire بصح ما كانش racine. هذا هو المشكل اللي جانا في la théorie اللي تقول لك l'éruption تصرانا ب la formation radiculaire. نروحو دوكا la prolifération pulpaire et péripulpaire. المشكل اللي هنا اللي صادفنا le problème، كاينين des dents dépulpées، ما عندهمش la pulpe nécrosée، صارت يعني mortification تاع la pulpe بصح صارت لنا l'éruption dentaire. ونروحو دوكا اسمها هادو des problèmes. شفناهم في هاد les théories اللي راهم يقولوا لنا هكا. بعد ما كملنا هادو نروحوا la prolifération des cellules souches odontogéniques. وفي هاد la théorie, les auteurs واش يقولوا؟ يقولوا زعما بعد ما تصرا la formation تاع la dentine, bien sûr كي تصرا la formation de la dentine radiculaire تصرا لنا réduction في la volume pulpaire. من بعد كي تصرا la pulpe تاعنا تصغر, donc تولي عندنا pression sanguine في la pulpe تاعنا. وزعما يقول لك باللي هاد la pression هي اللي تبوسينا la dent باش ديرنا éruption. بصح كاينين des auteurs داروا شغل des expériences, داروا des تجارب وسمو لقاو باللي la pression هذه ماهيش هي responsable تاع l'éruption dentaire. وكاينين des autres auteurs واش قالوا؟ قالوا باللي سما كي عاد زعما هادو ماهمش la cause تاع l'éruption dentaire, donc بالك راهي la croissance osseuse et parodontale هي la cause تاعنا. Donc d'après هاد les théories كامل اللي داروهم les auteurs وداروا هاد التجارب كامل وما لقاو والو, donc d'après ces théories, on résulte que l'éruption dentaire soit le résultat de processus multiples et que son mécanisme reste mal connu. Donc l'éruption dentaire كيفاش تصرا reste mal connu. واحد ما على بالو كيفاش راهي تصرا l'éruption dentaire. نروحو دوكا les phases تاع l'éruption des dents temporaires et permanentes. L'éruption dentaire فيها plusieurs étapes: l'éruption passive et l'éruption active. L'éruption passive et l'éruption active اللي فيها l'éruption active préfonctionnelle, l'éruption active fonctionnelle et l'éruption active d'adaptation occlusale. نبداو ب l'étape, la phase الاولى اللي هي l'éruption passive. في هاد la phase, elle débute de la calcification. في هاد la phase débute la calcification de la couronne à son achèvement, يعني la couronne تاعنا تكمل la formation تاعنا. في هاد l'étape, le germe ne s'élève pas, يعني ما يبانلناش في la bouche, يعني ما تصرالناش ما يخرجناش على la crête تاعنا. نروحو la phase deuxième اللي هي la phase active préfonctionnelle. في هاد la phase تاعنا nous avons la formation de la racine تاعنا et la migration de la dent en direction de la crête, pardon, en direction de la crête d'arcade, puis l'apparition de la couronne dans la cavité buccale تاعنا. يعني تبدا لنا هذا الوسمو من la formation تاع la racine تاعنا اللي قلنا في الوسمو قلنا بواش تجينا la formation تاع de la racine ب la gaine de Hertwig. Et la phase fonctionnelle, la troisième phase, c'est la phase fonctionnelle. C'est la phase depuis l'émergence de la dent au premier contact occlusal. Puis la phase d'adaptation occlusale depuis le premier contact antagoniste jusqu'à l'établissement de rapport occlusal. Bien sûr, de rapport occlusal stable. نروحو دوكا la chronologie de l'éruption des dents temporaires et permanentes. هما دايرين لكم في ال cours تاعكم بزاف حوايج، داير لكم la mise en place de germe, le temps تاعها وقتاش, la période وقتاش, le début de la minéralisation, l'achèvement de la couronne, l'éruption et l'achèvement de la dent et racine complète. انا يعني pour moi واش راني قريت العوام شغل اللي من بعد واش تسحقوا غير le temps d'éruption تاع la dent. انا هذا واش هضرت لكم، ولا حبيتو شغل تزيدوا توسعوا روحوا ال cours تاعكم وندير لكم طابلو وشوفوا واش فيه. انا حنهضر لكم غير على le temps d'éruption تاع les dents. نبداو ب les dents temporaires. دوكا قبل ما نبداو في le temps d'éruption فهمكم واش هاد les chiffres اللي راني دايرتهم و هاد les numéros اللي راني دايرت لكم 61 62 63 هاد 71 هاد les numéros، هاد ال numéro تاع la dent. دوكا كاين اللي ما يعرفوش كيفاش نديرو ال numéro تاع la dent. قبل ما نروحو لل هاد ال schéma نبداو بهاد ال schéma. Les dents تاعنا واش كيفاش ندير لهم numérotation تاعهم. نبداو حنايا هنايا دايرين 5 6 7 8. علاه ما تقولوا لي ما درناش؟ 1 2 3 et 4. 1 2 3 et 4 هادو ال numérotation تاع les dents permanentes. بصح les dents temporaires تكملوا، يعني تكملوا من le 4 5 6 7 8. كيفاش نديرو ال numéro تاع la dent؟ عندنا ال droite وعندنا ال gauche، عندنا droite وعندنا ال gauche. هاد ال numéro، les incisives centrales نديرو لهم 1، latérales 2، canine 3، première molaire permanente، deuxième molaire permanente، 4، 5. نديرو في الاول numéro تاع la dent اللي نديروه à droite، ومن بعد ال numéro تاع l'arcade اللي نديروه à gauche. Donc l'incisive centrale واش تولي لنا؟ 51، 51، voilà. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. يسمى هذه 61، يسمى وينها؟ يسمى عندك l'incisive centrale gauche، فهمتوا؟ هاي 6، 6 هاي gauche، وال un هذه معناتها رانا في l'incisive centrale، وال six معناتها رانا في l'arcade هذا، يعني رانا في ال gauche. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. نروحو دوكا le temps d'éruption. عندنا les incisives centrales et latérales 6 et 12 mois، عندنا les canines في 18، 24 mois. عندنا اسمها، واش صرالنا؟ L'éruption تاع les incisives centrales et latérales، puis l'éruption des premières molaires permanentes، puis l'éruption, pardon, temporaire، puis l'éruption des canines، 18 mois et 24 mois، puis l'éruption تاع les molaires temporaires، deuxième molaire temporaire، في 24 et 30 mois. هذو احفظوهم parce que تحقوهم يعني في les années كامل، surtout troisième année تحقوهم بزاف بزاف بزاف، parce que منا من يعطيو لكم موديل ويقولوا لكم اجبدوا لنا l'âge dentaire تاع هذا ال patient. نتوما كيفاش تجبدوه؟ تجبدوه من les dents اللي كاينين في هذاك الموديل اللي يعطيوه لكم. نروحو دوكا les dents permanentes. كيما فهمتكم في ال numéro تاع كيفاش نديرو ال numéro تاع la dent، كيما درنا في les dents temporaires، نفسها في les dents permanentes. وشوا هنايا les arcades؟ عندنا 1 2 3 et 4. في les dents temporaires واش كان عندنا؟ كان عندنا هنا 5 6 7 8. وال numéro تاع la dent هنايا يا اخي، في les dents temporaires عندنا 5 dents، بصح هنايا عندنا 8 dents. La huitième dent، c'est la DDS، يعني la dent sagesse. بالنسبه اللي ما يعرفش D، هذه l'abréviation DDS، la dent de sagesse. Donc ثاني هذا تحفظوهم، هذا le temps d'éruption تاع chaque dent. انا كيفاش حفظتهم؟ عندك 6 et demi، ومن بعد تزيد لها واحد تطلع لك 7، 7، 7 et demi، من بعد 7 ans، 8 ans، 9 ans، 11 ans، هكذا انا حفظتهم. بعد هنايا عندنا à partir de la première prémolaire permanente، هنايا عندنا les dents supérieures تاع le maxillaire، تاع la mandibule، كيف كيف. هادو ثاني لازم تحفظوهم، شغل كل واحد كيفاش يحب يحفظهم. بعد ما كملنا le temps d'éruption dentaire، نروحو la morphogenèse des arcades dentaires. في هاد la morphogenèse des arcades dentaires كاينين des étapes وين تكون عندنا يكونوا عندنا غير les dents temporaires، ومن بعد يولوا عندنا les dents mixtes، يعني les dents temporaires et les dents permanentes، ومن بعد يوليو عندنا غير les dents permanentes، ولا نقول لهم les dents adultes. في ال temporaires نقدروا نقول لهم déciduales، نقدروا نقول لهم lactéales، et cetera. نبداو ب la phase وين يكونوا عندنا غير les dents temporaires. في هاد la phase تاع les dents temporaires عندنا deux phases، هي la première phase et la deuxième phase. La première phase وين تصرانا la constitution de la denture temporaire، يعني كي تعود عندنا وين تصرانا غير l'éruption تاع les dents temporaires برك. في هاد la phase تبدا من l'apparition de la centrale temporaire à celle de la deuxième molaire temporaire، يعني في هاد la phase ما كانش كامل les dents permanentes، يعني كاين غير les dents temporaires. بالمناسبه les dents temporaires راني دايرت لكم ارقام هادو رومانيه، و les dents permanentes دايرت لكم. Français هادو، دايرت لكم français، les numéros هادو français. نروحو دوكا la denture temporaire stable. واش معناتها la denture temporaire stable؟ يعني قبل la période وين يكونوا لنا كامل les dents temporaires في l'arcade تاعنا، وقبل ما يجيو لنا les dents permanentes. نرجعوا لهذه la phase. راني دايرت لكم وقتاش le temps اللي تكون فيه هاد la phase. Déjà هنا من هاد الكتابه تقدروا تفهموها. قلت لكم de l'apparition de la centrale. وهنايا واش قلنا في هاد المخططات هذه تاع les dents permanentes؟ Mais هنا واش قلنا؟ Les dents temporaires. اني دايرت لكم، pardon، مش في هاد الورقه، اني دايرت لكم هنايا، دايرت لكم بلي les centrales يجينا من 6 à 12 mois. يسمى من هذا ال schéma تقدروا تعرفوا باللي de 6 mois 2 ans et demi، يعني هذه 24 à 30 à 30 mois. يعني تفهموها برك، اسمها مش شرط تحفظوها. Le fait وتحفظوا هذا ال schéma، هادو كامل يجوكم ساهلين. هما مبين لكم صعب، بصح كي تقراو تحفظوا هذيك ال schéma وتحفظوا le temps d'éruption تاع les dents temporaires et permanentes، هادو كامل يجوكم ساهلين. اخي قلنا هنايا يسمى هذه le fait وراهي les dents temporaires، la constitution de dents temporaires خلاصنا في 2 ans et demi. Donc هذه تبدا لنا من 2 ans et demi jusqu'à 6 ans. علاش 6 ans؟ الخطره قلنا la dent de 6 ans، يعني la première molaire permanente و les incisives centrales inférieures تاع la mandibule، ها هي وقتاش يبداو لنا؟ Pardon، غلطت في الورقه. يبداو لنا في 6 ans. قلت لكم كي تقراو هاد les schémas تحفظوهم تاع le temps d'éruption تاع les dents، يجيكم كلش ساهل. ومن بعد نروحو دوكا la denture mixte. واش معناتها la denture mixte؟ يا اخي قلنا معناتها هنايا بدات l'éruption تاع les dents permanentes. سما ولاو عندنا les dents temporaires et les dents permanentes. La constitution de la denture mixte, de l'apparition de la dent de 6 ans, اللي هي la première molaire permanente, ou de remplacement de la centrale et celui de la latérale. يخي قلت لكم باللي la dent de 6 ans ها هي وين راهي جينا في 6 ans، même l'incisive جينا في 6 ans. يسمى هنايا نديرو l'incisive، هنايا نديرو l'incisive centrale et latérale et la dent de 6 ans. خطرا في زوج يجونا في 6 ans. نروحو la denture mixte stable. واش معناتها هنايا؟ هنا la période وين يكونوا لنا اللي يبقاو لنا فيها غير les dentures mixtes، يعني يكونوا لنا les incisives centrales et latérales et la dent de 6 ans، ويكونوا عندنا les canines temporaires et la première molaire et la deuxième molaire. نروحوا la constitution de la denture adolescente. في هاد la phase تكون عندنا la remplacement de la molaire temporaire et des canines temporaires، يعني remplacement باش ب les dents permanentes، يعني في بلاصه la canine temporaire تجينا la canine permanente، وفي بلاصه les premières molaires temporaires et la deuxième molaire temporaire يجونا la première prémolaire et la deuxième prémolaire permanente. هنايا 2 ans et demi، 11 ans، pardon، 11 ans، 2 ans et demi à 11 ans. ها هي في le schéma هذه، هانا دايرين les canines 11 ans، la première prémolaire 2 ans et demi et la deuxième prémolaire 2 ans à 11 ans، à 11 ans. اخي قلت لكم، راني قلت لكم ونعاود ناكد لكم، كي تحفظوا هاد le schéma تاع l'éruption des dents، يجيكم هاد le tableau كامل سهل. نروحو دوكا la denture permanente. Donc هنا في la denture permanente ما كانش كامل la denture temporaire، يعني هذوك ال numéros romains ما كانش كامل في هاد le tableau. نهضروا غير على les dents permanentes. وفي هاد l'étape قلنا déjà صرات la remplacement تاع la canine temporaire et les molaires temporaires. تسمى هنايا راهي عندنا la première prémolaire et la deuxième prémolaire، و la dent de six déjà six هذه déjà جاتنا هي الاولى. قلنا فيها قداش؟ فيها faces، 5 faces، اللي هما la denture adolescente stable اللي فيها l'incisive هنايا هنا، يعني غير les dents permanentes. Déjà صرات، ça y est، صرات remplacement تاع les canines et les molaires. نروحو la constitution de la denture adulte jeune. في هاد l'étape وش هي الحاجة اللي تجينا جديدة؟ هي la dent de 12 ans. يعني وينها la dent de 12 ans؟ نعاودو نرجعو للطابلو تاعنا. وينها la dent de 12 ans؟ هي ال 25 et 37. هاي قلنا يجيو في même période. Donc هنا la deuxième molaire permanente راهي déjà sur l'arcade تاعنا، هنايا راهي déjà sur l'arcade. من بعد la denture adulte jeune stable، يعني وين يكونوا عندنا les dents permanentes avant، يعني les dents permanentes كامل mais avant l'apparition تاع la DDS. من بعد جينا la phase تاع la constitution de la denture adulte complète، وين جينا la DDS، la dent de sagesse، la dent de sagesse. من بعد la denture adulte complète، la dent de sagesse، le temps d'éruption تاعها واحد ما يقدر يعرف pardon، le temps d'éruption تاعها، parce que كاين اللي déjà ما عندهمش la dent de sagesse وكاين اللي يجيه déjà. المهم à partir de 17 ans ولا 18 ans حتى le 30 ans. تسمى ما نقدروش نديرو le temps تاع هادو كامل. درنا le temps نتاعهم، بصح la DDS ما نقدروش نديرو parce que chaque personne كيفاش وقتاش تصرالو l'éruption تاعها. من بعد la denture complète stable، بعد déjà ما تصرانا l'éruption complète تاع la DDS ويكونوا لنا كامل les temps pardon، les dents permanentes في l'arcade تاعنا. نروحو دوكا le dernier tiret في ال plan تاعنا، اللي هي la modification des dimensions des arcades dentaires pendant la croissance. في هاد le tiret راح نهضروا على le périmètre d'arcade، la longueur d'arcade ولا نقولوا le flèche d'arcade، ونهضروا على la largeur d'arcade. نبداو ب le périmètre d'arcade. واش هو le périmètre d'arcade؟ C'est la ligne qui suit les points de contact et le bord libre des incisives de la face mésiale d'une molaire permanente d'un côté à celle du côté opposé. هذا هو le périmètre d'arcade. يبدا لنا ب la face mésiale تاع les dents، تاع la dent de six ans، من la face mésiale ولا نقدروا نقولوا la face distale تاع la deuxième molaire، تاع la deuxième molaire temporaire. نقولوا la face distale تاع pardon، la deuxième molaire temporaire ولا la face distale de la première molaire permanente. هذه la dent de six ans، هذه la dent de six ans، باش ما تخلط لكمش. هذه la dent de six ans، هذه la deuxième molaire temporaire، هذه la première molaire temporaire، هذه la canine، هذه l'incisive latérale، هذه l'incisive centrale. هذا هو le périmètre. يبدا لنا من le point de في ال point de contact، le bord، le point de contact تاني، le bord libre تاع les incisives latérales، le bord libre تاع les incisives centrales. هاد le périmètre d'arcade augmente au niveau de maxillaire 1,5 mm عند les garçons، 0,5 mm عند la fille، et elle diminue au niveau de la mandibule 3,4 mm عند les garçons et 4,5 عند la fille. نروحو دوكا la longueur ولا ال flèche d'arcade. واش هو؟ قبل ما نهضروا على longueur و flèche d'arcade لازم نعرفوا واش هو la longueur et la flèche d'arcade. La longueur et la flèche ولا نقولوا flèche d'arcade, c'est la distance entre la ligne tangente à la face vestibulaire des incisives et une ligne tangente des faces distales des deuxièmes molaires temporaires. ها هي قلنا deuxième molaire temporaire، ولا نقدروا نديرو la tangente de la face distale de la première molaire permanente، يعني la dent de six ans. هذا. كي تعود عندنا نبداو نهضروا، تقدر تكون عندنا هذه la molaire ما كانش، يعني نكونوا غير في la denture temporaire، ونقدروا نكونوا في la denture mixte وين تكون عندنا la denture permanente. La longueur d'arcade هو le tangente اللي جاي في les faces vestibulaires تاع les incisives ولا le point interincisif. نديرو هنايا في الموديل تاعنا نديرو هاد le tangente، ومن بعد نديرو une ligne هكذا. هذا la ligne يفوت لنا على la ligne médiane، من le point interincisif يفوت لنا على la ligne médiane، و tangente هذا tangente transversale la face. لا كنا في la denture temporaire فوتنا على la face distale تاع la deuxième molaire temporaire، ولا كنا في la denture mixte لا soit نقولوا على la face distale تاع la deuxième molaire temporaire، ولا نقولوا la face mésiale تاع la première molaire permanente ولا la dent de saison. نديرو tangente transversale هذا اللي فوتنا على الوسمو ال point اللي يتقاطعوا فيها. من هذه نحسبوا la longueur d'arcade، هذا هو la longueur d'arcade تاعنا. من بعد نروحو واش قالوا لكم في ال cours. قال لنا cette longueur d'arcade est stable en denture lactéale et elle augmente de 2,2 mm au maxillaire et de 1,3 mm à la mandibule pendant l'établissement de la denture mixte. Et elle diminue ensuite, sera l'augmentation, puis elle diminue de fait de la migration mésiale des molaires permanentes et de redressement des incisives mandibulaires en direction linguale sous l'effet des muscles labiales. Cette diminution est plus sensible à la mandibule. هاد كنا نفهمكم في الهضره اللي كنت نهضر فيها. Bon، حنا هنايا واش عندنا؟ عندنا les dents temporaires، من بعد يجيونا les dents permanentes. حنا عند l'adulte ما نلقاوش la première molaire temporaire وما نلقاوش la deuxième molaire temporaire. نلقاو بعد la canine نلقاو la première prémolaire et la deuxième prémolaire. La première prémolaire et la deuxième prémolaire هادو جايين صغار على la première molaire et la deuxième molaire temporaire. Donc كي تجينا هنايا la première prémolaire وتجينا la deuxième prémolaire يقدموا لبعضهم، donc يولي لنا هنا واحد l'espace جاي، هاد l'espace بين la première prémolaire ou, pardon, la deuxième prémolaire ou la première molaire temporaire. هذا l'espace نقولوا له le leeway. Le leeway هذا يكون كبير كبير بزاف في la mandibule وجاي شويه صغير في le maxillaire. قلنا على هذيك اللي قلنا هاد l'espace يكون plus sensible à la mandibule، اللي يكون لنا 1,7 mm de chaque côté à la mandibule، يعني يكون 1,7 هنايا في la mandibule 1,7 وفي le maxi 1,7 منا و 1,7 منا هنايا. من بعد يروحوا هادو يجونا les prémolaires، وعندنا 0,9 في le maxillaire منا و 0,9 في le maxillaire منا. هذه هي اللي راهم دايرينها لكم في la remarque تاعكم، في la remarque في ال cours تاعكم. نروحو دوكا la largeur d'arcade. La largeur d'arcade, واش هي la définition تاعو؟ C'est la distance intercanine mesurée entre les pointes cuspidiennes. هذا هو la largeur d'arcade entre les pointes cuspidiennes تاع les canines, pardon. قلنا entre les pointes cuspidiennes augmente lors de remplacement des incisives et aux deux arcades et diminue après l'éruption complète des incisives latérales. Cette distance اللي قلنا entre intercuspidiennes, entre les pointes cuspidiennes, cette distance devient stable à la mandibule après la mise en place fonctionnelle des canines. Au niveau des prémolaires et molaires, دوكا نشرح لكم قبل ما نروحو les prémolaires et molaires، نشرح لكم واش راه يصرا في les canines. كنا au niveau des canines. هنايا واش صرانا في le maxillaire؟ صرانا augmentation puis diminution. الا في la mandibule تصرانا augmentation puis يولينا stable. Mais au niveau des prémolaires et molaires, l'augmentation est moyenne. تقدر تقولوا faible. تكون 1,2 mm et entre 7 à 13 ans. La largeur d'arcade est le siège d'une apposition osseuse constante au niveau des corticales externe. في le cortical externe ماهيش في le cortical interne. يعني كيفاش حتى ترانا l'augmentation تاع la largeur d'arcade ما كاش l'apposition، ماهيش l'apposition في la corticale interne, mais l'apposition في la corticale externe. Merci pour votre attention et merci de m'avoir donné la chance de relire mes cours تاع la deuxième année. Merci beaucoup. إن شاء الله ربي يوفقكم وإن شاء الله ربي تنجحوا ودعونا دعوة الخير.